Eesti Vabariigi 100. sünnipäev ja seekord olen mina ka sinna minemas. Aga loomulikult, kuna see on seekord Tartus ja teekond sinna on pikk, Reedu teeb mulle meigi hommikul kell 10. Mind ootab ees, ma arvan küll 3-4 tunnine autosõit väikeste peatustega. Circle K's võib-olla, või kuidas te öeldatakse, Circle K. Circle K's ootab mind loomulikult riietevahetus. Siis ma jõuan Tartusse, ajakirjanikud peavad olema kohal vähemalt kell 4 ja mul jääb veel mitu tundi piduliku sündmuse avamiseks ja loomulikult, mis on kõige olulisem ja loomulikult, mis on kõige olulisem, kleit kleidiks, aga meik on kõige tähtsam. Kui ma teen selle hommikul kell 10 ja ta peab keskööni mul vastu pidama, siis ma avastasin hiljuti täiesti müstilise meigisarja, mis on otse Ameerikast Eestisse toodud. Nimeks on Wunder ja siin on täiesti imelised vahendid. Siin on ikka sellised silmapliiatsid, mis kestavad 3 päeva, kulmuvärvid, mis kestavad 3 päeva, need ripsmedušš, mis on 72 tundi muuses püsib peal, siis imelised lauvärvid, mis ei lähe vist mitte kunagi pealt ära, lähevad, need tuleb maha võtta õliga. Ja tõepoolest, nüüd me täna katsetame, siis me teeme pre-meigi ehk eelmeigi proovi Eesti Vabariik 100 presidendi pidulikuks vastuvõtuks. Reedu teeb täna hommikul mulle selle meigi ära ja mina üritan sellega vastu pidada kuni homse hommikuni siis. Nii et let's go! Tegelikult on jah, selle tähtsa päeva meigiga on hea teha proovimeik. Nagu alatigi näiteks pulmade jaoks ja selliste tähtsate sündmuste jaoks tehakse algul selline proov ära, et siis sa näed, kuidas need asjad üldse püsivad ja mismoodi nad sul naha peal toimivad. Ja praegu siis ma alustan seda meiki, muidugi on nahk niisutatud tavalise kreemiga, aga nüüd läheb peale siis Wunder 2 selline kõrgtehnoloogiline primer. Et see on selline nüüd highlight primer, mis annab kerge kumaga, aga samas ka siis selle väga suure püsivuse meigile. Et me hajutame teda, näete, silmalaugudele, sest väga tähtis on, et lauvärv ei läheks siis päeva jooksul siia niivisti triibukestesse ja kindlasti üle kogu näo. Et oleks selline kerge kiht siin terve meigi all ja hea on teda siis kas oma sõrmedega või siis väikse pintsliga, et me lihtsalt terve kogu näo sellega pintseldame kergelt kokku. Ja mida ta siis tegelikult annab? Kas ta jätab selle näo kumama siis värskelt? Ja, ta annab selle kuma ja värskuse ja samas ka suleb nahaniiskuse nagu naha sisse, et meil ei hakka ta päeva jooksul läikima ja ei hakka seda meiki rikkuma siis nahaniiskus ja on ilusti paigas, et need nahapoorid ka siis ühtlustuvad ja nahk näeb selline siledam, kumavam, värskem. Et see primer on tegelikult sellises kauapüsivas meigis selline võtmeelement. Nii, nüüd on see meil pandud. Selline väga huvitav toode. Ja muidugi siis on järgmine, mis on väga tähtis toode, on jumestuskreem. Ja see on ka siis Wunder sarjal selline kauapüsiv ja 24 tundi. Ühesõnaga, tegelikult ma arvan, ta isegi püsib kauem, siin on 24+, aga ta on sellise hea püsivusega ja samas ei koorma nahka. Et öeldakse, et muidu meigiga magama minna ei tasu, eks ole, minna, aga see on nüüd selline meik, mis siis isegi patja hõõrdudes ei kulu siis maha, et võib olla täiesti kindel, et ta on selline püsiv ja muutumatu. Jah, me ei räägi praegu sellest, et ma peaksin meigiga magama minema. Küsimus on just nimelt selles, et kui ma teen meigi hommikul, varahommikul pean tegema ja sellega tõepoolest siis ka terve öö ja kuni järgmiste varaste hommikutundideni sellega vastu pidama, et see on lihtsalt selleks, et olgem ausad, et ma kavatsen ka peale presidendi vastuvõttu minna afterpartile
ja no afterpartid, nagu me teame, siis ikkagi kestavad seal kella 5-6 hommikul, ehk siis, et ma ei peaks muretsema oma meigi pärast. Kõige kohutavamad on ikkagi nende naiste näod, kes siis varahommikul, kui päike tõuseb, siis me näeme sellist nagu pandasilmi ja kuidagi nagu laiali valgunud sellist nagu rasvast. No fakt on see, et see nahk hakkab meiki sööma, et kui te olete tähele pannud, siis vahel on niiviisi, et lõunaks on see jumestuskreem ja puuder sealt kadunud ja tundub nagu hommikul ei oleks meiki teinudki. Et võt siin ongi see, et peab olema siis õige primer, meigialuskreem, eks ole, ja jumestuskreem kantud niiviisi peale, et ta on ilusti ja niiviisi põhjalikult siia peale hajutatud, et tehnika on tegelikult ka väga oluline ja siin ma kasutan nüüd spetsiaalset meigisvammi, mille ma siis eelnevalt niisutasin veega ja pigistate selle suurema vee välja ja siis ta väga niiviisi ühtlaselt ja mõnusalt ja pehmelt hajutab kõik selle ilusti niiviisi näole laiali. Ja näete, ma kannan ka siia kaelale, on ju, et siis ta jääb selline ühtlane ja ei jää mingeid rante, sest ütleme, see suurem viga ongi meigipõhja juures see, et jäetakse see hajutamata ja siis isegi kui toon on õige, meil jääb ikkagi see naha tekstuur teine ja ta jääb suke natukene nagu võlts on ju näol. Aga nüüd ma kergelt hajutan ka kaelale ja kui on vaja, näiteks kui on kõrvad natukene ka teist tooni või mis iganes tooni vahe on, et siis kindlasti vaadata kõik üle ja kõrvadele, kõrvatagune, kui on näiteks kinnine soeng on ju, et sellised väiksed detailid, et need on tegelikult väga olulised. Nüüd mul on ka igavikuline küsimus. Voilà, ma lähen presidendi vastuvõtule ikkagi kleidiga, kus on dekoltee ja mu käsivarred on paljad. Kas ma peaksin ikkagi pisut seda jumestuskreemi kandma ka dekolteele ja ühtlustama käsivarred? Jah, et siin on abiks kindlasti see niiske meigisvamm ka ja siis tegelikult siin on olemas siis selline Wunder 2 on, mida ma pidin sulle kohe järgmisena siis peale kandma, on selline Wunder 2 Caviar Illuminator, et see on siis nüüd see highlight pulber, selline puuder, mis on kaaviari ekstraktiga ja ta siis annab selle hästi ilusa kuma ja veel kinnitab nagu selle kogu selle meigi ja annab sellise... Seda ma võiksin siis kanda käsivarta? Ja, sest ta on selline, kuidas öelda, näete, natuke nagu kreemias ja siis ta jääb ilus suke helk. Pluss veel, et ta nagu hoolitseb naha eest ka siis on ju, et seda muidugi tuleb siia päris niiviisi ohtralt kanda, eks ole, aga see tulemus on väga ilus ja ta nüüd ei määri, et kui te olete ta paika pannud, siis ta jääb ilusti niiviisi sinna kohta, et selles mõttes ei ole kart, et ta pärast kuskil seda kleiti niiviisi määrib. Ja võib kindlasti ka kanda siis päiksepuudrit, et see on ka alati selline hea asi kehale anda natukene jumet ja mingid muud särapuudrit, et need on sellised asjad, mida võiks teha. Ja kui te lähete spreipäevituse, siis kindlasti paar päeva enne, et mitte samal päeval, et see võib väga halvasti lõppeda, see asi. Okei. Nii. Ja nüüd ma panen veidi ka näo siis selliste highlight kohtadele, et need on siis otsaesine, nina siis selline joon, lõuaots, natuke huule ülekaarele ja nüüd siis ka siia põse sarnadele, et võt see nüüd annab sellise, joonistab naha ja sellise näo kontuuri toob esile ja naha teeb hästi selliseks siledaks ja perfektseks, et see on nagu selline praegu hästi hitt meigi trendis, et teha need highlightid õigete kohtade peal. Nii, ja ta tundub selline külm helk, aga tegelikult siis ta annabki selle glow nagu nahal ja ilusa sellise värskuse. Nii, ja nüüd, kui meil on kõik need highlightid ja primerid ja jumestuskreemid siia peale kantud, siis me võtame puudri ja kinnitame kõik selle meigi ja see puuder on siis ka selline spetsiaalne, kõrgtehnoloogiline Perfect Selfie, et ideaalne selfie puuder, eks ole, et selle me siis niiviisi suure sellise kabuki pintsliga üle kogu näo tõmbame. No selle puudri kohta ma olen nüüd kuulnud imelugusid, et selle puudriga pidi olema selline lugu, et peale seda mingit Photoshopi enam
piltidele teha vaja ei ole, kui see puuder on sinu näole kantud, ehk siis ta kaotab kõik pisivead, kontsukesed, noh, kellel on suuremad poorid loomulikult ja noh, ühesõnaga teeb sulle perfektse maski, ma ütleks siis näkku. No Reedu, kas see on võimalik? On võimalik, sest et selles puudris on sellised peegeldavad osakesed spetsiaalsed, mis siis valgust peegeldavad nii kavalalt tagasi, et see optiline efekt ongi, et nagu sul oleks selline maailma siledaim nahk ja ühtegi varju ega murekortsu ei ole. Et tegelikult see on täiesti võimalik. Nii, ja veidi ma kandsin siis seda silma alla ka, et muidu on see lugu, et silma alla väga puudrit ei tasu, eks ole, nii palju panna, aga kuna me kandsime sulle ennem ka sellist spetsiaalset kreemi, mis on selline hästi silendab ja toob selle naha niiviisi teeb hästi ühtlaseks, et siis me võime siia ka puudrit panna. Et muidu olge natuke ettevaatlik puudriga, eks ole, silma all. Nii, ja nüüd siis teemegi kulmud, mis on järgmine väga tähtis asi näos ja just ka selline osa, mis kipub vahest kuluma, eks ole, ära. Aga siin on nüüd nii palju erinevaid variante, mis annavad siis erineva tulemuse, et on näiteks, kellel on oma karvadega natuke nagu kehvasti, on sellised täiesti nagu karvakesed olemas, mida saab siis panna. Siis on selline keeljas värv, mis püsib ka, eks ole, siis 3 päeva, ütleme nii kaua, kui pidu kestab. Ja tegelikult siis lihtsam veel variant on kulmulainer, kus on siis ühes otsas on siis selline hea pliiats, mis jääb ka hästi püsiv ja teises otsas on keel, et kui neid karvu on, et siis sa veel selle keeliga sätid nad paika ilusti, et sa fikseerid ära selle. Et selles mõttes, et see on tõesti selline väga-väga hea ja kiire lahendus. Ja toon siis valida vastavalt sellele, et kui tumedat te tahate, et kes on blond, et siis muidugi võtta natukene sellisem heledam toon, aga praegu ma vaatan, et tuleks selline ilmekas meik, siis ma arvan, selline keskmine pruun on tegelikult väga hea, et millega teha. Ja kohe siis lihtsalt niiviisi väikeste nagu kriipsukeste kaupa joonistate selle kulmu siia niiviisi välja. Nii. Ja kulmu algus siis silma sisenurgaga ühe joone peal ja lõpp läheb siis siia, kus silma nurk ja ninatiib saavad kokku, et oleks selline ilus raamistaks selle silma ära, et me ei tee liiga lühikest näiteks. Nii. Ja muidugi ma ise hakkasin mõtlema, et kuidas siis kõik selle meigi maha saab, näiteks kui sa tahad varem võtta, kui see 72 tundi on ju. Et siis ikkagi tava selline meigi eemaldaja, muidugi võib kasutada siis veekindla meigi eemaldajat, et siis saab nagu ta veel kiiremini ja ilma sellise suurema nühkimiseta maha. Aga muidu on küll, et ta lihtsalt ei tule teil mitte kuhugi ennem, kui meigi eemaldajaga ei võta. Nii, ja nüüd ongi, võtame selle duši ja näete, lihtsalt natukene kammime nad läbi. See keel on selles mõttes ka hea, et ta teeb uuesti need kulmukarvad nagu elavaks, et siis on see läige nagu tagasi, et muidu on lihtsalt selline tuhm, aga nüüd on nagu ilusti see läige tagasi. Kallis Reedu, no mis pidu see oleks ilma korraliku glitterita? No mu esimene mõte oleks nüüd see, et okei, mu kleit on selline fuktsia, et paneks neid siit kuhugi siia kulmu äärde või siis ripsmete äärde pisut sellist fuksiat, aga vaata Reedu, mul on küüned ju jumala sinised ja miks ei võiks vahel kasutada sellist vastandvärvi või natukene nagu ehmatada iseennast ja teisi külalisi ka loomulikult, et paneme õigesse sellist nagu särtsakat sinist, Eesti lipuvärv ka ju. See on täitsa õige valik, sest sinine ongi Eesti 100 värviks ka. Nii. Et me kirjutasime ka pika loo stiil.es, et kuidas sinine värv üldse silmameigis võiks olla. Et kindlasti ei tajuks üle doseerida, sest et ta on ikkagi külm toon ja ta jääb rohkem näha, on ju, et kui nüüd naha värvi ja torkab silma, on ju. Et jätame ta kuskile niiviisi ühte kohta, et kas siis siia silmalaineri, eks ole, juurde
või paneme natuke silma alumise ääre peale, et oleks nagu natukene niiviisi tagasihoidlikult, aga samas tooks siis sellise efekti ja silmavärvi näiteks toob väga hästi välja ka. Ja praegu ma paningi ta siis natuke siia just selle ripsmepiiri juurde, et ta jääb kergelt küütlema, kui sa nagu silmadega niiviisi pilgutad ja me ei hakka teda nagu üle kogu lau panema, sest see oleks juba liiga selline disko. Aga minu suur lemmik on alati siin silmaskestal selline rohekas toon. Nüüd, kui ma olen siia üles juba sinist toppinud, kas ma võin ikkagi seda oma lemmikut rohekat tooni siia alumisele nagu ripsmete äärele? Rohekat päris ei ole, aga ma tean juba, ma olen proovinud. Sa saad selle kokku tumerohelisest ja kuldsest minu lemmiktooni. Sest silma alla ei tasu minna väga musta pliiatsiga või tumeda tooniga, sest et see teeb silma väiksemaks, kui me just suitsusilma ei tee. Aga praegu me teeme ikkagi sellise ilusa värske biomeigi ja me ei taha minna nii ekstreemseks. Et ma teen selle rohelisega, mis on selline natukene tumedam, veidi selline smaragdroheline ja ta võib üksi mõjuda võib-olla liiga intensiivselt ja selliselt teeb silma väiksemaks, kui me siia alla liiga tumeda pliiatsiga teeme joone. Aga nüüd, kui me oleme selle rohelisega siia ära teinud, siis ma lisan veel siia siis seda kuldset peale ja me saamegi sellise hästi lõbusa põrnika rohelise, mis just toob su enda silmavärvi välja, kuna sul on ilusad rohelised silmad, siis sellega me rõhutame veel seda ja samas ta ei jää liiga tume, et jääb just selline ilus särav silm. Kusjuures need pliiatsid on ses mõttes ka erilised jällegi, et väidetavalt nad ei kulu ära 24 tundi, mis on ka tihti, et loomulikult see ju pilgutab kogu aeg oma silmi ja siis olgem ausad, mingi 6-7 tunni pärast on ta ikkagi hajunud. Nüüd väidetavalt need pliiatsid siis 24 tundi. Sest siin silma alumisel äärel on siis see naha, just see limaskest on ju, eks ole, niiske, ta kohe ajab selle tavalise pliiatsi laiali ja tulevad sellise natuke panda silmad, et nüüd sellega ei ole. Ja praegu nüüd, mis on väga tähtis ka biomeigis, on muidugi lainer ja siin on siis selline hästi super püsiv ja hea sellise peene pintsliga lainer ja sellega ma teen siis sulle siia ripsmepiirile sellise ilusa joone, et tuua esile siis silmakuju ja samas ka anda ripsmetele sellist tumedust juurde, et seda on kerge laineriga anda. Ja kindlasti veidi teeme ta siit otsast pikema, et siis ta annab sellise pidulikkuse ja kavaluse silmale ka. Ja kindlasti laineriga siis tõmmata ikka ülespool silmaks suurem, avatud. Ja kindlasti kontrollige peegli ees, et kui silm on avatud, et kas see lainer läheb siit ikka ilusti üles joonega, aga mitte ka väga vara, sest siis me joonistame tal natuke väiksemaks silma, et ta peab minema just selle paraja ja suunaga niiviisi. Ja ma teen teise. No silmalaineri tegemine ise peegli ees on suhteliselt raske ja keeruline tegevus, kas siin mingit head nippi ka on, et kui ikka sellega, kui kätt ikka ei ole, siis mis siis teha? Tuleb teha algul täpid ja siis need täpid nagu ühendada jooneks ja kui läheb sassi, siis ei pea üldse muretsema, kiirelt võtta vatipulgaga ja meigiemedaga natuke saab seda siis lainerit ka korrigeerida, et ei pea võtma kogu laineri maha. Et ikkagi siin on selles korrigeerimises ka nagu võimalik kõike muuta ja lauvärviga veidi teda siis mahendada. Ja kindlasti ka silmapliiatsiga me saame hiljem natukene teda niiviisi hajutada, et me ei jäta lihtsalt puhast nagu laineri joont, kui see tuli natuke liiga koonarlik. Nii. Okay. Ja nüüd kõige tähtsam asja juurde, huuled. Ripsmetuš ka. No, teeme ripsmetuš. Et ripsmetuš on nüüd ka selline asi, mida ei taha, et määriks, eks ole, nii laugu kui siis silma alt. Et siin on nüüd selline ripsmetuš, mis peaks siis püsima tõesti 72 tundi. Ja ta on ka siis pikendav ja volüümi andev, mis on ka hea. Et kindlasti on muidugi mõttekas lisada näiteks ka siis ripsmetutikuid või ripsmekaar, kunstripsmekaar siis silmale, aga kui on tuš, mis ehitab ilusti teile pikad ripsmed, siis ei ole nagu neid lisaripsmeid vajagi.
ja kui värvida, siis mina soovitan endal värvida algul ülemised ja siis alumised või siis oodata natuke vahet, et kui ülemised ära värvitud olete, et te kohe ei vaata ülesse, sest muidu natuke ikkagi alguses ta võib anda tooni, eks ole, värvi, et veidi oodata. Ja mitu kihti on ka siis see, mis annab tegelikult sellele lipsmele selle pikkuse ja tugevuse, et mitu korda võite värvida ära lipsmed. Okei. Kuid nüüd minu selle kõige suurema lemmiku ja kõige suurema ärevuse juurde ehk siis huule, no ma ei teagi, kuidas seda kutsuda, huuletooner või mis pidi tegema väga efektika suu ehk siis ühe tuntud daami suu, kes väitis et ta kasutas Diori huuleläiget ja hüppasid välja sellised volüümikad huuled. Nüüd antud juhul, kusjuures ma olen seda juba siin testinud kehapuud avamisel ja tõepoolest juhtus ime, ma kandsin kusjuures ka täiesti värvimata huultele ja ma ei tea, ma ei taha öelda sõna pardimokad, aga võib-olla see ikkagi iseloomustab seda kõige rohkem. Ehk siis tõepoolest paariks tunniks olid huuled, no ma ei tea, võib-olla ma liian 2 korda suuremad, aga proovime, testime. Ja, et siin on isegi tunda see kerge siis selline kihelus ja selline naljakas tunne, et ta tõesti hakkab toimima siin see pipar ja muud toimeained, mis siin on sees ja kanep, veel parem ja et see hakkab kõik siis seda vereringet seal ergutama ja sellest siis tulebki see nii-öelda selline puhevill efekt. Juurde, ma ei tunne mitte midagi. Kohe, ma ennem tegelikult ütlen, et siis oleks hea teha huulepliiatsiga kontuur ka ennem ära, sest et hiljem, kui nad on selle läikega juba liiga palju koos, võib-olla on natuke seda raske teha, sest hakkab libisema see pliiats. Et kindlasti, et siis püsiks paremini see huulevärv ka, tehke siis kontuur ära ja ma soovitan ka tegelikult seda kontuuripliiatsit, huulepliiatsit kanda ka huulepinnale, sest siis jääb see huulepulk ka hoopis püsivam ja kui teil ka kulub see lõpuks ära, ütleme, kui ei tohiks, aga võib-olla siis lõppude lõpuks kulub, siis jääb ikkagi see huulepind ühtlane. Et see on nagu ka selline hea nipp huulemeigis. Aga seda läiget siis, mis annab siis seda suurendavat efekti ja suurendab ja teeb volüümikamaks, seda võib siis ka lisada oma lemmik huuleläike sisse, et ta veel seda siis ka nagu boostib, et ta on igati selline siis ime toode, et te saate ilma siis kirurgi juurde minekuta endale lopsakad huuled. Kalojanni efekt, ma ütleks selle kohta. Reedu, vaata, kas juba toimib? Juba toimib ja ta teeb ka huulenaha selliseks hästi nagu niisutatuks ja ühtlaseks, et huulepulk ei lähe niiviisi nagu siia naha sisse, et jääb selline hästi ilus ja kena see huul.